La femme. Le premier homme est né, mais il est solitaire. Il se sent l'âme triste en contemplant la terre. Pourquoi tant de trésors épars de tous côtés, si je ne peux, dit-il, étreindre ses beautés? Ni les arbres mouvants, ni les vapeurs qui courent, je n'ai pu rien saisir des objets qui m'entourent. Ils sont autres que moi, je ne les puis aimer, et j'en aimerai un que je ne sais nommer. Il demande un regard à l'aurore sereine, aux lèvres de la rose il demande une haleine, une caresse au vent, et de plus tendres sons, au murmure léger qui monte des buissons. Des grappes de lilas qu'un vol d'oiseau secoue, il sent avec plaisir la fleur toucher ses joues, et, tourmenté d'un mal qu'il ne peut apaiser, il cherche vaguement le bienfait du baiser. Mais un jour, à ses yeux, la nature féconde, de toutes les beautés qu'il admirait au monde, fit un bouquet vivant de jeunesse embaumée. « Oh, femme, viens à moi !» s'écria-t-il charmé. « Femme, Dieu n'eût rien fait s'il n'eût fait que la rose. La rose prend un souffle et ta bouche est éclose. Dieu, de tous les rayons dispersés dans les cieux, concentre les plus doux pour animer tes yeux. Avec l'or de la plaine et le lustre de l'onde, il fait ta chevelure étincelante et blonde. Il forme de ton front la paix et la splendeur, avec un lys nouveau qu'il a nommé candeur. Et du frémissement des feuilles remuées, du caprice des flots et du vol des nuées, de tout ce que la grâce a d'heureux mouvements, il forme ta caresse et ton sourire aimant. Il choisit dans les fleurs les couleurs les plus belles, prend orner ton corps mobile et frais comme elle. Et la terre n'a rien, ni l'onde, ni l'azur, qu'on ne possède en toi plus brillant et plus pur. La puberté. Lorsque la terre entra dans sa 20e année, le premier des printemps couronna son repos. L'air céleste s'emplit d'odeurs de matinée, et la mer, s'étalant, laissa crouler ses flots. Ce jour-là, dans ta grâce, Ève, tu nous es née. Depuis lors, comme un peuple innombrable d'échos, les couples, répétant ton baiser d'hyménée, célèbre le désir dans la pudeur éclos. Le cœur ne choisit pas la première qu'il aime, et n'importe son nom, sa foi, sa vertu même, son baiser c'est le tien qui renaît éternel. Nous te rêvons présente, éblouis que nous sommes, et la virginité de tous les jeunes hommes, c'est toi qui dans tes bras leur emporte au ciel. Inconstance, ô reine de mes bien-aimés, apprends que je les ai nommées, des reines aussi tour à tour. Chacune est belle et ne ressemble à nulle autre, et tout ensemble, tu les as fait pâlir un jour. J'aime toujours plus chaque amante, mais plus profondément charmante, chacune me fait plus souffrir. Et toi, la dernière venue, je t'aime moins que l'inconnu, qui demain me fera mourir. L'abîme. L'heure où tu possèdes le mieux, mon être tout entier, c'est l'heure où, faible et ravi, je demeure, sous la puissance de tes yeux. Je me mets à genoux, j'appuie sur ton cœur mon front agité, et ton regard comme une pluie me verse la sérénité. Car je devine sa présence, je le sens sur moi promener, comme une subtile influence, j'en suis comme environné.
Te dirais-je quel est mon rêve? Je ne sais, l'univers a fui. Quand tu m'appelles, je me lève, égaré, muet, ébloui. Et bien longtemps, l'âme chagrine, je regrette, ennemi du jour, la douce nuit de ta poitrine, où je m'abîmais dans l'amour. Si j'étais Dieu, si j'étais Dieu, la mort serait sans proie. Les hommes seraient bons, j'abolirais les dieux, et nous ne verserions que des larmes de joie. Si j'étais Dieu, si j'étais Dieu, de beaux fruits sans écorce mûriraient. Le travail ne serait plus qu'un jeu, car nous n'agirions plus que pour sentir nos forces. Si j'étais Dieu, si j'étais Dieu pour toi, celle que j'aime, je déploierai un ciel toujours frais, toujours bleu, mais je te laisserai, ô mon ange, la même. Si j'étais Dieu. Devant un portrait, des fluides moments nul ne voient le passage, le printemps des jours s'éteint comme il est né. C'est insensiblement sur le fleuve de l'âge qu'à la froide vieillesse un homme est entraîné. Mais je me saurai vieux quand cette chère image ne me retiendra plus à sa grâce enchaînée et ne recevra plus ce douloureux hommage d'un sentiment stérile à survivre obstiné. Ah, ce jour-là, mon âme aurait perdu son aile, mon cœur son sang, mes nerfs leur vie et leur ressort. Je ne serai plus moi, n'existant plus pour elle. À quel comme nouveau j'aurais vendu mon sort, ma figure et mon nom, la cendre et l'étincelle, et je serai bien vieux si je ne suis pas mort. Les voici. Son heureux fiancé l'attend. Moi je me cache. Elle vient. Je l'épie en murmurant tout bas. Se reproche, le seul que son oubli m'arrache. Vous ne m'aimiez donc pas. Les voici tous les deux. Ils vont l'un près de l'autre. Ils se froissent les doigts en cueillant des lilas. Vous oubliez le jour où ma main prit la vôtre. Vous ne m'aimiez donc pas. Heureuse, elle rougit, et le jeune homme tremble, et la douceur du rêve a ralenti leurs pas. Vous oubliez le jour où nous errions ensemble. Vous ne m'aimiez donc pas. Il s'est penché sur elle en murmurant « Je t'aime ». Sur mon bras, laisse aller, laisse peser ton bras. Vous oubliez le jour où j'ai parlé de même. Vous ne m'aimiez donc pas. Oh, comme elle a levé cet œil bleu que j'adore. Elle m'a vu dans l'ombre et me sourit. Hélas, que vous ai-je donc fait pour me sourire encore, quand vous ne m'aimez pas? Jalousie. Je ne me plaindrai point. La pâle jalousie retient sa voix tremblante et pleure un sang muet. Qu'ils vivent de longs jours heureux sans poésie, et qu'un amour tranquille habite leur chevet. Qu'ils la possèdent bien, sans l'avoir désirée,
par le droit seul, exempt du péril de l'aveu, sans cette passion folle et désespérée qui tente sur le vide une étreinte de feu. Mais qu'insensiblement le réseau gris des rides fatigue le sourire et blesse les baisers, que les cheveux blanchis, les prunelles arides, n'offrent plus que l'hiver à des sens apaisés. J'attends, moi, sa vieillesse, et j'en épierai l'heure, et ce sera mon tour. Alors je lui dirai, je vous chéris toujours, et toujours je vous pleure. Reprenez un dépôt que je gardais sacré. Je viens vous rapporter votre jeunesse blonde. Tout l'or de vos cheveux est resté dans mon cœur. Et voici vos 15 ans dans la trace profonde de mon premier amour patient et vainqueur. Si je pouvais aller lui dire, elle est à vous et ne m'inspire plus rien, même plus d'amitié. Je n'en ai plus pour cette ingrate, mais elle est pâle, délicate, ayez soin d'elle par pitié. Écoutez-moi sans jalousie, car l'aile de sa fantaisie n'a fait, hélas, que m'effleurer. Je sais comment ça me repousse, mais pour ceux qu'elle aime, elle est douce. Ne la faites jamais pleurer. Si je pouvais aller lui dire, elle est triste et lente à sourire. Donne-les des fleurs chaque jour, des bleuets plutôt que des roses. C'est l'offrande des moindres choses qui recèle le plus d'amour. Je pourrais vivre avec l'idée qu'elle est chérie et possédée, non par moi, mais selon mon cœur. Méchant enfant qui m'abandonne, vois le chagrin que tu me donnes. Je n'ai plus rien pour ton bonheur. Le ver ne vous vient pas à toute heure et partout, et vous ne savez pas combien l'épreuve est rude. De mener sans malheur un sonnet jusqu'au bout, sur un feuillet d'album impitoyable et prude. Le plus chétif poète aime à chanter debout, seul, et sans contenir sa jeune inquiétude, ni dépouiller jamais la divine habitude d'apostropher son monde et de tutoyer tout. Laissez donc librement voler sa fantaisie, car s'il veut ici-bas goûter la poésie, il doit, l'infortuné, la dérober aux cieux. Mais vous, que cherchez-vous qui ne soit en vous-même? Quand on vous offrirait le plus exquis poème, on vous rendrait les vers qu'on a lus dans vos yeux. J'ai l'âme de l'aiglon dont l'aile vigoureuse frémit d'impatience aux mains du ravisseur. Il lui faut le soleil, les vies aventureuses, un vol indépendant ou le plomb du chasseur. D'un climat sans beau jour et d'une terre affreuse, l'exil amer pourtant ne met pas sans douceur, car l'amitié sait joindre, habile et généreuse, les bontés de ma mère aux grâces de ma sœur. Et vous voulez savoir quel bienfaisant génie, égayant de ses yeux l'ombre de ma prison, met un lieu le grand jour, et d'air et d'horizon. Eh bien, c'est vous, madame, et vous êtes bénie, de suppléer si bien famille, amour, printemps, patrie et liberté dans les cœurs de 20 ans.
Il a donc tressailli, votre adoré fardeau. Le petit ange en vous a soulevé son aile. Vous vous êtes parlé. Le berceau blanc l'appelle, et son image rit dans les fleurs du rideau. Cet enfant sera doux, intelligent et beau. Si chaque âme s'allume à l'âme maternelle, le cœur au feu du cœur et l'œil à la prunelle, comme un flambeau s'allume au toucher d'un flambeau. Et si chacun de nous porte son cher poème, chacun veut mettre au monde un double de soi-même et déposer son nom, sa force et son amour. Le plus heureux poème est celui de la mère. La mère sans Dieu même achever l'œuvre entière, n'attend qu'un an sa gloire et n'en souffre qu'un jour. Seul, à Charles Lessy. Le bonheur suit sa pente sans témoin, comme un ruisseau coule. Celui qu'une amante chérie n'en parle jamais à la foule. Au bruit connu d'un léger pas, clair baiser d'une bouche rose, soupir qui ne se note pas, accent qui n'est ni vers ni prose. Quel chant, quel trouble aérien est assez frais pour vous redire. Ah, l'amour est un si grand bien que c'est heureux non pas de lire. À celui qui n'est pas aimé, qui ne peut embrasser personne, étreint un luth inanimé qui prononce sa vie en frissonne. Dans la gloire il cherche l'oubli de sa solitude profonde et d'un cœur qui n'est pas rempli dans la coupe infinie au monde. Les Vénus. Je revenais du Louvre hier. J'avais parcouru les portiques où le cœur des Vénus antiques se range gracieux et fier. À ces marbres, divins fossiles, délices de l'œil étonné, je trouvais bon qu'il fût donné des palais de rois pour asile. Comme j'allais extasier, vint à passer une pauvresse. Son regard troubla mon ivresse et m'emplit l'âme de pitié. Ah, m'écriai-je, qu'elle est pâle et triste, et que ses traits sont beaux. Sa jupe étroite est en lambeaux, elle croise avec soin son châle. Elle est nu-tête, ses cheveux, mal noués, épars derrière elle, forment le rond naturel. Le miroir n'a pas souci d'eux. Les piqûres de son aiguille, elle a le bout du doigt tout noir, et ses yeux au travail du soir se sont affaiblis. Pauvre fille, hélas, tu n'as ni feu ni lieu, pleure et mendie au coin des rues. Les palais sont pour nos statues, et tu sors de la main de Dieu. Ta beauté n'aura point de temple, on te marchandera ton corps. La forme sans âme, aux yeux morts, seul est digne qu'on la contemple. Dispute aux avares ton pain, et la laine dont tu te couvres. Les femmes de pierre ont des louvres, les vivantes meurent de faim. Les villages sont pleins de ces petites filles, roses avec des yeux rafraîchissants à voir, qui jasent en courant sous le toit du lavoir. Leur enfance joyeuse enrichit leur guenille. Mais elles vont bientôt se courber et s'asseoir, servent du chant pénible et des vives aiguilles. Les vierges ne sont pas, dans les pauvres familles, des colombes qu'un grain nourri de l'aube au soir. Ô mort, puisqu'une fois tu leur permis de naître, laisse-les vivre en paix leurs 15 ans pour connaître
tes premiers amours, le ravissant et froid. Puis tout à coup, prends-les tout ensemble, aux morts. Paris les compte, il les guette, et je tremble que mon propre baiser ne les perd devant toi. Inconscience. Cette femme a souri quand j'ai passé près d'elle. C'est elle qui je suis. Et si j'étais sans foi, sans honneur, sans amour, sans la moindre étincelle de cœur ni d'âme, elle eût encore souri pour moi. Funeste et ravissante, à l'inconnu qui passe, sa bouche offre un baiser de poison et de miel. Et ses yeux bleus, mêlés d'impudeur et de grâce, provoquent à la honte avec l'azur du ciel. Ne vous vantez jamais, ô femmes, d'être belles, car ce n'est pas à vous que l'homme en fait honneur. Le jour pur et lointain qui luit dans vos prunelles ne prend pas sa lumière au feu de votre cœur. Vous ignorez le bout dont vous portez la trace. Ce que disent vos yeux, vous ne le savez pas. Leur langage n'est point cette irritante audace qu'un vaniteux miroir leur enseigne tout bas. Vous songiez au plaisir, à quelque absurde fête, au moment où vos corps nous ont manifesté, dans les pas et la taille et le port de la tête, cette divine aisance et cette majesté. N'ayez jamais d'orgueil de la douleur des hommes, quand vous les avez vus pleurer à vos genoux. Dieu, l'idéal rêvé, voit la peine où nous sommes. Il sait bien que c'est lui qui nous tourmente en vous. Rencontre. Je ne te raille point, jeune prostituée. Tu vas à l'œil provoquant, le pied galant et prompt. À travers le sarcasme et l'ignoble huée, ton immuable rire est plus fort que l'affront. Et moi, je porte au bas le masque de mon front. J'y vais, l'âme d'amour à 20 ans dénuée, mendier des regards dans la blanche nuée, des vierges dont jamais les cœurs ne choisiront. Également paré et dédaigné d'eux-mêmes, tu cherches ton dîner, moi j'ai besoin qu'on m'aime. Qui voudra de ton corps? L'amant heureux te fuit. Qui voudra de mon cœur? L'ange aimé se retire. Sommes-nous donc voués au glacial délire du désespoir pâmé sur la faim dans la nuit? Hermaphrodite. Il avait l'âme aride des veines de sa mère, l'œil froid du dieu voleur qui marche à reculons. Il promenait sa grâce, insouciante, altière, et les nymphes disaient « Quel marbre nous aimons !» Un jour que cet enfant d'Hermès et d'Aphrodite méprisait Salmacis, nymphe du mont Ida, la Vierge, l'embrassant d'une étreinte subite, pénétra son beau corps si bien qu'elle y resta. De surprise et d'horreur, ses divines compagnes, qui dans cet être unique en reconnaissaient deux, comme un sphinx égaré dans leur chaste montagne, fuyaient ce double faune au visage douteux. La volupté souffrait dans sa prunelle étrange, il faisait des serments d'une hésitante voix, l'amour et le dédain par un hideux mélange, dans son vague sourire était peint à la fois. Son inutile sein n'offrait ni lait ni flamme. En s'y posant, l'oreille, hélas, eût découvert un cœur d'homme où chantait un pauvre cœur de femme, comme un oiseau perdu dans un temple désert. Ô symbole effrayant de ces unions louches, où l'un des deux amants, sans joie et sans désir, fuit le regard de l'autre, où l'une des deux bouches, en goûtant les baisers sans l'autre les subir.
Plus tard, depuis que la beauté, laissant tomber ses charmes, n'a plus offert qu'un marbre à mon désir vainqueur, depuis que j'ai senti mes plus brûlantes larmes rejaillir froides à mon cœur, à présent que j'ai vu la volupté malsaine fléchir tant de beaux fronts qui n'ont pu se lever, que j'ai vu parfois luire un enfer obscène dans des yeux qui m'ont fait rêver. La grâce me désole, ici, pendant 1 heure, le mensonge puissant des caresses m'endort. Je m'éveille en sursaut, je m'en arrache et pleure. Plus tard, me dis-je, après la mort. Après les jours changeants, sur la terre éternelle, quand je serai certain que rien n'y put finir, quand le temps, hors d'haleine, aura brisé son aile sur les confins de l'avenir. Après les jours fuyants, voués à la souffrance, et quand aura grandi comme un soleil meilleur, le point d'azur qui tremble au fond de l'espérance, aube du ciel intérieur. Quand tout aura son lieu, lorsqu'enfin toute chose, après le flux si long des accidents mauvais, pure, belle et complète, ayant tari sa cause, vivra jeune et stable à jamais. Alors je t'aimerai sans retour sur la vie, sans rider le présent des regrets du passé, épouse que mon âme aura tant poursuivi, et tu me tiendras embrassé.